Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй уыд оперативон штабы ӕмбырд. Ныхас цыд бӕстӕйы президент 2021 дыккӕгӕм азы ӕнудӕсӕм октябры цы указ бафыста, уый фӕлгӕты ӕххӕстгӕнинаг мадзӕлттыл. Сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг республикӕйы ӕдасдзинады фарстатыл. Ӕмбырды архайдтой фӕндзайӕстӕм ӕфсады минӕвӕрттӕ ӕдасдзинады федералон службӕйы, мидхъуыддӕгты министрады, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады территориалон органты, стӕй республикӕйы ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ закъонӕвӕрӕг органты разамонджытӕ. Сергей Меняйло фӕсидт, цӕмӕй барадхъахъхъӕнджытӕ сӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ хъуыддагыл иумӕйагӕй кусой. Уӕлдай цӕстдард хъӕуы, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕттӕм. Районты сӕргълӕуджытӕн бабар кодта бӕрӕгбӕтты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Улӕфӕн бонты та цӕрӕнуатон-коммуналон куыстуӕтты къордтӕ рад хӕсдзысты ӕхсӕвӕй-бонӕй. Республикӕйы цӕрджытӕ сӕ улӕфӕн бонтӕ хъуамӕ арвитой сабыр ӕмӕ ӕдасӕй, фӕнысан кодта Сергей Меняйло.